Sanibonani, sanibonani bazalwane. Ngiyanamukela esiqiphini sesikhombisa sale se-Bible discussion. This is a long anticipated episode. Nesikhathi impela ngagcina ukuba sikhulume ngeBible ngomlando wesizwe sika-Israel. Uma ngikhumbula kahle, for those who are following this series, bazokhumbula ukuthi lo umfudumezo lo enginikeza wona manje, ngachaza ukuthi why ngenza umfudumezo. Ngasho ngathi phambilini ngangingakhoni ukugcina iziqephu zami, ukuthi kwakumele ukuthi uma ngabe sengenza isiqephu mhlampe seziwu-4, kumele ngidelete ezinye ukuze ngikwazi ukufaka ezintsha. Indawo i-cloud space engiyisebenzisa engiphoqa ukuthi uma ngifuna ukuthi ngigcine ezinye kumele ngikhokhe more, like we have to pay the freebies ayaphela ngesikhathi esithile. So manje ukuze-ke nalahlelwa engikwenzile kumele ukuthi ngikudelete. So ukuze, okay, uFacebook, nanto inkinga uFacebook, you cannot awazi ukuthumela i-voice clip there. Udinga i-video iyakwazi ukuhlala ingadeletheki. You can save i-video. I don't know why bengavumeli ukuthi usave noma uthumele i-video, i-voice clip yakho. I-voice clip yakho uma ufuna ukuyisave, uma ufuna ukuyithumela, kumele ukuthi uqale uyisave kuma-online platforms. So i-platform engiyisebenzisayo kuyi-SoundCloud. That cloud space had a limited space, so kungamele ukuthi ngenze more. Even if ngabe ngenza, kumele ngidelete okumbalwa, and iziqephu zami zinde kakhulu and the space onikezwa sona sincane kakhulu. Not even space, yeah, I think space, I'd say space, because bakunikeza uma usudlule kuma-5 clips awu-10 minutes, then bathi sophele space, you have to buy the new one. So that ukuze ungazitholi-ke ukwenza into enjengaleyo, the best thing is to delete and then save again. So now-ke akungandi kakhulu bazalwane, lo ngichaza into ey'ningi. So YouTube is the one platform that has given me a platform to save, even if sengifuna ukubuya back to engangikusho ekuqaleni. Ungaya nje egruphini yethu, then you peruse and then you find episode 1, and then uzobe sikuthatha-ke i-redirect straight to i-YouTube and you'll get that clip. So sinxese bakithi, kunxesene ngezwi lami liyahohlozela, but ngibanjwe i-flu and sangibambile-ke nokho, sometimes ngizwa nje ngikhwehlela, but I had to do this. I had to, because sekudala ngagcina ukuthumela something, so sengithi hhayi-ke angingalindi kakhulu, ba nesikhathi naso sikho. I don't have much time. Lezi ithuba nje ngilitholile elincane, so fanele ngilisebenzise. Ake sibuyele emuva-ke, bengisagcina-ke sikhuluma ngenkosi indodana kaSolomon eyathatha iy'ntambo emva kukayise, nanokuthi kwenzakalani. Iyona nkosi yokugcina isizwe sika-Israel sabumbene. Kwathi uma bekuphatha yona, uxola lo msindo bakwethu, kudlula ama-helicopter la. Kwathi uma sekuphethe yona-ke, hhayi-ke, bantu bayehluleka ukulalela iziyalo ezinhle kubantu abadala. Yena yathatha ukuthi isentsha, yathi-ke cha, yona ayizukwehlisa intela eyayikhokhwa abantu. Bagcina abantu bethi, "No, nathi nowethu umbuso singawenza, nawe hlala neJerusalema lakho, lethina siyahamba." So now we are approaching a peak of history of Israel. Rehoboam uyenqaba ukwehlisa intela, besikhulume lokho. So umbuso wasenyakatho-ke wona wakhetha uJeroboam. Yabona futhi amagama adedana asafunda, angazi ukuba khona abafunda i-religious studies. Sikhumbula sifunda kuJeroboam noRehoboam, eyayidide lo magama lawo, angazi ukuthi amagama wathathiphi. That's why abantu becabanga ukuthi le ayindaba nje eziqanjwe ngabantu, akuzona i-real story lesi, uRehoboam, Jeroboam. So there's abantu abaningi nje abangakholelwa nje eBhayibhelini nje, mabe bakholwa uNkulunkulu njalo. Uma ukhuluma into nje bathi izingane zonke lezi, amagama eqhamukile. Okay, asiqhubekeni. So umbuso wasenyakatho wona wakhetha-ke uJeroboam. Khumbula uRehoboam noJeroboam. Bakhetha uJeroboam njengenkosi yabo. Wakha umuzi wawubiza ngeSamaria. Mhlawumbe nizokhumbula in the Bible an incident lapho waseSamaria wesifazane etshela uJesu ukuthi abanabudlelwano namaJuda. Isikhathi ke ecela, uJesu ecela ukuphuziswa amanzi yilo wesimame waseSamaria. Lokho lo daba uthola ngokuJohane 4 verse 7 to 31. During that time, Northern Kingdom was captured long time ago. Historians aqagula ukuthi umbuso wasenyakatho wabhujiswa ngo-721 BC, before Christ. Kanti lesehlakalo sowesifazane seSamaria senzeka approximately ngabo AD, probably 20 AD, 25 AD or so, or 30 AD. Ngizothi-ke approximately ngoba uKristu wafa ngabo 33 AD. And as far as mawubheka abalandi beBhayibheli, uyabona ukuthi lesehlakalo abasibekile kude kakhulu nesikhathi lapho inkosi izobethelwa, but-ke iminyaka-ke ayibhalwa eBhayibhelini, so nje ama-historians ayaqagula njena noma aqagela, ngisho njalo. Usho ukuthi-ke ngalezo khathi kwase sekwadlula iminyaka engu-733, kwafika amaSamariya ezweni lakwaSirayeli or Northern Kingdom. So I think bengifuna uku-explain la ukuthi lamaSamariya angabobani. Bengizochazela ukuthi in fact the Assyrian king occupied the Israel land with other people from other country, making it difficult for Israelites to come back and live there again. In the Samarians of that time ayengenabudlelwane namaJuda. So ake isibonelo esinjena, i-South Africa singiso sika-Israel, Northern Kingdom. So angithi nathi singama-South Africans sakhiwe inhlobonhlobo zabantu, sikhona isinje khona amaZulu, amaZulu ayenga angu-Ephraim, bekhona amaXhosa mhlambe angu as example mhlambe angu Dani, bekhona amaVenda, amaVenda mhlambe angu Reuben, isipheke example njengale. So ma kuthi kufika besihlasele se-South Africa, as it is example singama as if sisi Israel, so bayothatha thina amaXhosa bos thina amaXhosa, thina amaZulu, basise le mhlambe eZimbabwe, bese bethatha amaVenda bayise le eMalawi. Siwonke lawa lelo zwe lelo lama-continent la ngikhuluma, lama-countries engikhuluma ngawo angaphansi mhlawumbe kwalesizwe besisihlasela, ngoba into abenza phela khathi, kukhumbule khathi kuqala kwathi uma kuliwa kwakuthi laba bathathe abawinile, uma banqobile la amanye ama-countries babenza ama-provinces, they call them provinces. So babengabizi manje ukuthi sekuyiZimbabwe, bazobiza ngokuthi i-province of isizwe esithile leso esinqobile. For example nje ama-Assyrians ayenqobe izizwe kakhulu, so mhlawumbe iDamascus babethi i-province of Assyria. Mhlambe bathathe elinye ilizwe futhi during those days, mhlambe iBabylon bayibize nge-province of Assyria. So ayiseyona izwe manje nangokwalo, isiyi-province. That's how they do it. So nathi-ke nathi sho, this is how ngizama ukuchaza ukuthi so ukususwa kwabantu bama-Israyeli beyiswa emazweni ema-province ama-Assyrians, bethe abantu from those provinces or those countries. Bazobabeka la ezweni lama-Israel. For example, sithi njena bathi abantu le izwe elithile, bazobabeka la ezweni lama-Israyeli, then base babeza ama-Samarians. But for sure vele ama-Samarians, mawubheka kahle, kwakuyi-capital city yezwe abantu abaIsrayeli babehlala lapho, izizwe eziyishumi. Akuningi sengikhulumile kulesi qephu, bengisenza introduction nje ukuthi where do I come from. So akuningi ukukhuluma nokuthi asiqhubeka kakhulu ngokusha, so sizoqhubeka nesinye isiqephu esilandelayo. Ngibe ngichazile ngathi it won't be more than 50 minutes wonke ama-clip wami. Nje sengina 10 minutes 45 seconds ngisebenzisile, so angibambelana-ke. Let us catch up on this next episode, episode 8. Ngiyabonga.